Lamak na dukun tu. Ndak mangasi padi dek e doh. Adi tantan lagi. Eh, Suna, eh, ni mari lang lu. Si apo ko, ah, si Tumbin. Yo, lah heboh kini tadanga baa situ. Padi lah payah deh kan. Padi baru ka tabik lu, ah. Ari dak ujan-ujan, ado urang proyek. Urang proyek ko ka situ, mintak tolong tahan ari. Nan ka lamak dek inyo yo. Inyo bauntuang, awak rugi deh. Ah, baa ancak awak lai. Ah, ko apo ni nyo baa nyo? Nyo dak ado doh otak nyo gadang nyo doh. Iyolah, banyak tadanga mode tu, ndak ado nan batua cak lah kecek lah. Si Salim Bado lah kanai doh. Dari otak doh. Sampai yo kanai yo. Yo, si Pal, si Man, kanai dek sado. Lah banyak nan kanai deh. Yo ndak mulai doh, yo harus apo kian deh mah. Ah, dari itu doh, kito tunggu siko. Urang tu pulang ka sawah. Wak kumpuan, wak paitongan di siko baa kecek ka. Ah, rancak nah. Ah. Banyak tu lamo tu dah. Apo? Mak, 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 tunggu lu, Mak. Eh, alah, alah. Mak, kalian. Pakai kobek pinggang. Iko je tagagiah tadi, Mak. Iko ado etongan ciek, Mak, ah. Lah danga kaba, Mak, siapo tu, ah? Iko lah dang kau pajak paja tu ado nyalu. Sia? Dukun si Tumbin-Tumbin tu, ah. Ayo, iyo tu. Itu nan sadang kami paiyoan di siko. Lah banyak urang ditipu. Ari ditahan-tahan, dek ado urang proyek, ya. Ah, tolong tahan ari, tek nyo balabo awak rugi. Nah. Dak tetong korban le lo. Iko caliak padi dek mak ko, ha. Oh, padi languah dek paneh omong, ah. Itulah. Nah, kalau mak dek nyo jadi awak tunggu di siko, sia korban-korban inyo salamo ko tu. Ah, kakiun kito. Samo ni, ah. Ini balunyak, ya, padi tu. Ado le dah. Cukua je bulu tu sado. Ado botak sado. Yo. Ah, suai tu. Nan dak babulu tu buluan. Buluan sado. Kito kumpuan sado. Eh, tunggu lu, tunggu lu. Wadah. Tunggu lu. Dak tatahan den lah ko deh. Ado. Lah keritiang lah, ladu den sado ni tahan jo ari ko lai. Si Tumbin tu. Si Tumbin ni. Ah, mampaiyoan itu kami di siko. Capek bana. Adi baa caronyo kini lai. Ado nan dari Solok ni kamari. Kan banyak urang nan nyo kanai tipu doh. Itulah. Nyo lalu di siko sado beko tu. Nah, nak nyo cigok dek toke lai dah. Kurang ajar. Awas, jan ka lalu, ambek dah ka pepek dukun dah. Manga? Kau tete ah, dukun ah, nyo nya ah, cek nyo ujan, pawang ujan, pawang ujan, lah masiak sawah den ni nah. Lah ciek mukasuik kini ngah dah. Iko makanan kambiang ko. Iko sarek eh, cek nyo, pak sawah den lah masiak. Ah, tu beko ujan turun, iko sarek, cek nyo. Oh, iko sarek magiah ka kambiang, makan kambiang, kambiang ka jamban. Apa gara-gara ujan ka jamban kambiang. Ujan ka jamban kambiang deh jadi. Entah kok yo itu cek nyo kan, nak. Nak bana jalannyo lah itu deh. Ini itu lo mangancau. Ulek bulu, ha? Eh, ulek, eh, maaf. Iyalah, ya. Habis itulah, Tek. Ha. Kami di siko kan sadang mampaiyoan itu, ha. Oh, samo tu. Iko korban kasadonyo. Oh. Bulu. Turun, Nyek. Jatuah indak ado ulek deh, Nyek. Indak lah bulu tu, ah. Ah, labai, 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 labai. Ah, turun, turun, lai. Ulek, takut ado ulek. Alah, badan lai godang, tapi takut. Ah, kito tungguan cek lai dulu, baru kito ka situ. Samantaro tu, ado lai. Ado korban lai. Ado cek lai. Oh, ado je lai. Ado lah. Ah, tenah, tenah. Eh. Panjang aka, eh, panjang umua. Eh, tunggu lu, tunggu lu. Eh, eh, eh. Kama? Kama? Pai kama? Ah. Pai kama? Kama? Oh, apo nyo? Pai Tumbin. Oh, yo samo. Ayo samo, mah. Samo, mah. Cek, makasih. Eh, apo, eh, eh. Wah. Wah. Ah, itu nyo, ah. Dedek sungkok jorok dan dukun ko. Manyo? Lah, kilai. Awas ang Tumbin. Tunggu kami di sinan deh, ang. Ah, dah betul dah. Ah. Wak gas kilai banyak. Lah. Lah. Panek wak sikonyo. Ah, samo sorang-sorang bancak, ah. Aduh, aka ciek. Ah, ah, tu. Awak kan alah dikarajoannyo. Ya. Kito karajoan pulo inyo. Ha, rancak, rancak. Ah, mode kuai. Eh. Aji. Ah. Rancak, rancak, rancak. Gun. Ah. Ah, den do makasuk, ah, cap kuning, ah. Iyo. Sampaikan. Apa kita tadi? Ah. Bini den lari. Urusan den. Ado minta tolong. Aduh, bisa. Ah, apa bisanyo? Kama larinyo? Ka ilia rumah den lari deh. Ha, kan den tahu ang deh. Atau den minta tolong, Kang? Manga mancari nah? Yo. Kalau ndak, den cari tu ndak baliak nyo ko lai. Indak tu ang suruah, ni tu ang baliak ka rumah den. Oh, baitu. Tunggu sabanta. Ah, sabanta. Aduh. Bini ang baduo kini lah. Bini den sorang. Baduo bajalan. Oh, baduo bajalan. Yo, betul lah, tadi ang ngecek. Arah ka Bukik Damaso. Jo urang nan lamo. Ha. Amah kasok ang, Kun. Urang basunguk. Laki-laki urang deh. Tantu iyo. Ha, tu ang pikia deh. Sia nyo bacewek dulu. Ah, malopeh ang, cayolah. Kalau ndak ati-ati. Ha, sege-sege lah badan. Ah, jadi nak baliak bini ang? Iyo. Murah. Apo murahnyo? Ang ambiak cipuik-cipuik lingkitang. Cipuik-cipuik lingkitang? Ah, tu ah. Ah, tu? Nyo nak ciek cipuik-cipuik, cipuik lingkitang, bawa kamari. Ah, baliak bini ang dalam 2 ari ko. Dalam 2 ari? Ya. Ini, bisuak, ah, bisuak baliak, eh? Ah, kini kan Satu. Nah. Ah, suak Akaik. Ah, Akaik baliak, eh. Hebat ang, Kun. Ah, baa tu? Bini den se pagi tadi nyo pai jogging, lari-lari ketek pai maraton. Ah, nan kini tu bakacimpuang di dalam bak den. Ha, akan naiang. Ha, ngicik karajo. Ang uji-uji den tu. Ha? Ang uji-uji den. Den ndak mauji, den mangecek bini lari pagi tadi. Kan karajo den namo den. Ah, apo nyo, ah? Wan. Lai di rumah, Wan, mah? Ah, lai. Sualah. Abih tu mah, Wan. Kaji dak ka dipapanjang-panjang doh. Iyo. Lansuang ajo lah, nak. Ambo saumua iduik alun ado dapek katurunan lai. Alun pernah mancubo bakaturunan. Kecek di siko bisa untuak mambuktikan tu. Ya. Iya. Aden ka manolong mambuek katurunan? Ah, bukan. Ade? Mangalo Wan nan ka manolong buek katurunan? Baa caro itu, ha? Lai ado ramuan dek Wan? Nah, rancaknyo. Aden ndak bisa main-main ka kalian, ya. Ya. Nan rancaknyo den agiah. Lai dijamin ko? Ah. Mambuktikannyo. Ko banamo pinang sikarek-karek namonyo, ya. Kalian ambiak, kalian karek. Sudah tu kalian adu. Ha? Diadu dikabek. Dimasuakan ka dalam saku. Dicaliak dalam 3 ari. Itu pinang ko nan ka manganduang dek bekonyo, nah. Indak. Pinang ko sabagai tando. Ah, masuakan ka dalam saku, ka lalok datakan di bawah kapalo banta. Ah, itu. Kalian caliak tando-tandonyo. Kalau dalam 3 ari ndak ado tando-tando, baliak pitih kalian tigo kali lipek. Tigo kali lipek. Jadi ko ambo bawa pulang. Kini bara ambo tabayia lu? Ah, agiahlah nan biaso ko ya. 500. Kok ndak model ko? Lah barasil sudah baru bayia. Ah, tasarah, tapi nan kini syarat utamo pambukak selo 500. 500, 500 apo ko? 500 gadang. Biaso. Ah, ndak ado batawar-tawar gitu. Ado nan rancak den agiah. Nomor rekening ado? Nomor rekening ambo sangajo ndak pakai. Ah, karano yo tahulah, agiah sajolah talatak siko ya. Ah, di. Ah, kalau ndak ado pitih, barang ndak bisa bawa. Jaleh-jaleh. Lah. Baiklah. Boleh ya? Iya. Wan. Ah, tibo urang liak. Lah 3 ari. Patang den pakai baju iko. Tu lah den tuka. Ah, tu pakai baju iko lo liak. Baa itu? Supayo Wan bisa lai ndak lupo jo den gitu ah. Iyo, iyo. Aden ndak palupo doh. Sadang nan ndak tahu dek urang, tahu den. Jadi, kalau dak ado parubahan dalam 3 ari, pitih baliak. Iyo. Dak ado dapek katurunan, ado tando-tando, baa caro ko? Ado nan salah. Apo nan salah? Waang nan salah. Apo tu? Bini ang dak ang baok kamari. Ini baok bini ang kamari. Mangkonyo pisang sikarek-karek namonyo, apo pinang sikarek-karek. Nan sakarek waang, nan sakarek lai inyo. Nan kini pai kaduo kamari. Eh, Aden lu babini le doh. Alah takicuah, alah takicuah. Lah duo kali den dikarajo neh. Kalau model iko yo dak muampah deh. Lah duo urang datang kamari ah. Tabukak bolang den beko lai, ah, cak pindah den ka dango sot di mudiak den banyak. Dah lah. Ha, lamak manuang di siko, ya. Ade. Ah, sabana dukun, iyo lah dukun. Iyo lah sabana dukun kah? Ujan, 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 ma ujan kah? Tu lah kariang padi den tu ah. Yang kariang badan tahun ko baru tahu. Kariang badan tahun. Eh, lah habis tu sawah den, magi sarek-sarek. Ah, nan ujan gak satitiak nak tibo dah. Yang godang proyek sinan. Iyo itu nan beraduan. Wah, asiang lah kicen, asiang lah bajawek. Dukun ah, iko dukun, iyo lah dukun. Awas lah, beko mandapek, beko manarimo, beko nah. Leh, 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 Ngku. Ha. Jan demi kepentingan awak sorang ajo, urang taniayo deh. Iyo. Ado proyek, ah, tahan aia. Ado proyek, tahan ujan. Nah, kami petani ko, baa? Iyo. Ah, tu pakaian utak saketek. Eh, nenek, den paralu nyo. Utak ka kampuang kaki, pai ka nah. Kayo lah, do utak ndak ko. Ado lagi piriang ko. Eh, patenggang urang sado, tek dak sadak awak-awak je pikian doh. Iyo. Bawa rami siko sado, masyarakat banyak. Dak sado mah doh. Baru dak sado mah doh. Lah. Jo padi-padi tu tiok ujuang manyumpah ka Ngku. Iyo. Yo ka, bukan salah ni nah, biarlah kalian dimaafkan. Ngalok. Maaf lah, itu bunyi lah. Tu ada katuju, katuju. Baliak pitih den bawa mari. Sarek nan lagi bawa mari. Baliak sado lah, sado. Nyo bara patang? Eh, bara patang bala kah? Baa sabana deh. Pacik nyo, pacik. Leh, jaleh nah. Nyo nak lari, jalan lari. Urang lah taniayo sado ko, ah. Nah, kan niat den lah mancari aia dak dapek. Den cari aia kau. Nan ma nyo? Ha? Nan ma nyo? Ha? Agiah nyo, agiah nyo, agiah nyo. Di ma ka manyuruah? Ada di kabupaten, ada. Di kecamatan ada lawan urang. Ha, ha. Ado lawan, ado lawan. Kau makan bilang. Ikut, ikut nyo. Hai. Agiah, agiah. Yang kini kang dengan badan. Lambek, lambek sikit dulu. Ha, ha, ha. Agiah nyo, agiah nyo. Dua lagi. Ha, ha, fight. Ha, ha, depan, eh. Adeh. Ai, tantang kori-kori. Dunsanak penonton, demikian tadi sebuah film pendek kami, kolaborasi antara Si Jangek TV dan channel Salimado. Jadi Kusuk Kreator bagai. Jadi kesimpulannyo, dunsanak, kalau seandainyo kito ado keperluan melakukan sesuatu, janganlah sampai merugikan orang lain. Saroman manangka-nangka ari, pai ka pawang, kemudian kito balabo, urang rugi. Nanti kalau memang ujan tu indak diturunkan dek Tuhan, ah, baru kito samo-samo marasokan kerugian. Jadi, kami dari Si Jangek TV basamo Salimado dari Solok, Kusik Kreator, mengucapkan tarimo kasih kabake dunsanak kasadonyo. Jan lupo subscribe channel kami, Salimado, dan Kusik Kreator. Kusik Kreator, Si Jangek TV juo. Jan lupo diagiah tahu ka dunsanak nan lain. Ya. Ado nan ka disampaian, Tek? Jan lupo sekeretnyo. Jan lupo sekeret. Jan lupo sekeretnyo. Ya. Salimado, Si Jangek TV, Kusuk Kreator. Oke.